Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республикада сабий садланы арасында «Воспитатель года 2024» деген конкурсну ахыр эришиулери болуп, алчы устазны белгиледиле. Черкес шахарны башчылары ораза тутхан муслиманлагъа ингирде аууз ачдырдыла. Гюрюлдеуюк элни сыйлы адамы Байрамукъланы Тохтар хаджиге 90 джыл толгъанына аталып, школда байрам ингир этдиле. Республиканы профессионал колледжлеринде джаш тёлюню ичинде усталыкъланы юретиу юсю бла чемпионат барады. Белгилисича, озгъан кюнледе Москва областны Красногор шахарында орналгъан «Крокус Сити Холл» деген театрында террористле сауутлары бла кирип, олтуруп тургъан къараучулагъа от ачхандыла. Театрны башы кюйюп, адамланы юслерине тюшгенди. Кёп адам ёлгенди, аланы арасында сабийле да бардыла. Быллай уллу къыйынлыкъны эшитип, бютеу къралыбызны адамлары чарпыуда ёлгенлеге терен бушуу этгенлерин билдиредиле. Хар бир шахарда, элледе да мемориал ачып, алагъа гокка хансла саладыла. Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид, Федерацияны Советини члени Салпагъарланы Ахмат, правительствону председатели Аргунов Мурат, администрацияны башчысы Озов Мурат да, дагъыда башхала болджаллы салыннган мемориалгъа гокка хансла салдыла. Къралыбызны ичинде джашагъан миллетлени келечилери терен бушуу этгенлерин билдире, къралыбызны халкълары кеслерини бирликлерин кёргюзедиле. Бютеу дунияны башында ислам динни тутхан адамлача бизни республиканы муслиманлары да ораза тутадыла. Ингирде алагъа аууз ачдыргъан адамлагъа да аллай бир сууаблыкъ аладыла, дейди республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи. Аны юсюнден бизни корреспондентибиз Халкечланы Зумрат Исмаил хаджи бла ушакъ этгенди. Исмаил хаджи, ма бу Рамазан ай бара турады. Кёп адам сууаблыгъы, аууз ачдыргъанны сууаблыгъы уллуду деп аууз да ачдыралла. Аны ичинде бизни республикабызны тамадасы, башчысы аууз ачдырлыкъды. Ол къалай боллукъду? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хар джыл сайын этеди тамада бу немени, аууз ачдыргъанны. Талай джыл болуп келеди. Муну бир да уллу файдасы барды. Файдасы нечюдю? Ким, дейди, ораза тутхан адамгъа аууз ачдырса, кеси да аллай бир сууаблыкъ алады, кеси ораза тутуп тургъанча деп, алай айтылып турады. Сора аны ючюн деп этеди да, быйыл да хар районда, шахарда этилликди аууз ачдыргъанла. Сора ахырында, 9-чу апрельде, ол ахыры кюню болады да Рамазан айны. Аны да сора ма былайда Черкесскеде джыйып, бир комплекс барды, алайда аууз ачдырлыкъды, Аллах айтса. Ораза тутхан адамла бары да къошуллукъла. Алайда районда, шахарда ол тамадалары къаллай джерге неме этселе да, ненча адам сыйынлыгъын айтсала, анга кёре барыргъа керекди. Кёп джерде ма алай неме этселе, киши да келмейин, аз адам келип, сора къалып кетеди, зыраф болуп. Ма алай болмаз ючюн келирге керекди, къошулургъа керекди. Муну магъанасы бир да уллуду, этип да турады, Аллах кюч-къарыу берсин. Муну этгенни не ючюн этеди? Муну юйюнде, юйдегисинде ол динни юсюнден айтып, билип тургъанла да, сора аны ючюн деп этеди ансы. Ол динден хапары болмагъан ораза да тутмайды, этген да этмейди, намазгъа да келмей къалады. Былайда барыгъыздан да тилерим, ма бу ораза айда дуа, тилек этигиз. Бизде бусагъатда къралда да тюрлю-тюрлю къайгъыла болалла. Ма аланы барысына да Аллаху Тагъала кеси ауругъанлагъа саулукъ берсин, ёлгенлеге Аллаху Тагъала кеси шейит дараджаны берсин деп дуа, тилек этип туругъуз. Аллаху Тагъала кеси болушсун. Аллах кюч-къарыу берсин барыгъызгъа да. Керти бу керек затды, сууаблыгъы боллукъду, иншаллах. Аны сууаблыгъын толусу бла табарча Аллах ол насыбын берсин барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тагъала ва баракатух. Черкес шахарны администрациясы ораза тутхан адамлагъа ингирде аууз ачдырды. Бу сюжетде аны юсюнден хапар айтабыз. Аууз ачаргъа заман джетгенлей, ораза тутханла суу ичиб, хурма къабыб, суннадача джамат намаз этдиле. Намазгъа Черкесск шахарны имамы Катчиланы Кязим хаджи башчылыкъ этди. Ол динчилеге уллу эс бёлгенлери ючюн шахар тамадалагъа разылыгъын билдирди, эмда республиканы ара межгитини имамы ораза айда иги керек ишлени кёбюрек этерге кереклисин чертди. Альхамдулиллях, уассалату уассаламу аля расулиллях. Махтау болсун Аллахха, дунияланы джаратыб, бизге оразаны борч этген сыйлы Аллахха махтау болсун. Салат-салам болсун аны сыйлы келечиси Мухаммад саллаллаху алейхи уа салламгъа, бизге оразаны къалай тутаргъа, не заманда тутаргъа керек болгъанын юретген сыйлы файгъамбарыбызгъа махтау болсун. Керти да оразаны тутхан адамгъа Файгъамбар алейхиссалам уллу сууаблыкъ буюргъанын барыбыз да билебиз. Аллаху Тагъала кеси кесини сёзлеринде айтады, хадисил къудси дейле. Адам улусу, дейди, хар затын да кеси ючюн этед, дейди. Джангыз оразаны мени ючюннге тутад да, джангыз мен берликме анга тыйыншлысыча керекли саугъаны, дейди да, аны саугъасы джандетди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, ораза тутдургъан адам, оразаны аууз ачдыргъан адамны юсюнден. Ким болса да бир ораза тутхан адамгъа аууз ачдырса деген, анга да ораза тутхан адамча бир сууаблыкъ алад деген, сыйлы Файгъамбарыбыз алейхиссалам, ораза тутхан адамча бир сууаблыкъ джазылад деген. Алай а ораза тутхан адамны да сууаблыгъы аны ючюн аз болмайды деген. Сыйлы Файгъамбарыбызгъа алейхиссалам ол заманда асхаблары айтханла: «Я Расулаллах, биз алай бай тюлбюз, ораза тутхан адамны тойдургъунча ашатыргъа, бизге уа не оноу?» — деб соргъанла. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «Ол сууаблыкъ, — дегенди, — бир хурма ашатханнга да, бир аууз суу ичиргеннге да, бир аууз сют ичиргеннге да аллай бир сууаблыкъ болад», — дегенди да. Аны магъанасы уллуду. Аллаху Тагъала хар аууз ачдыргъан адамдан да табылыннган сууаблыкъланы аууз ачдыргъанлагъа берирге Аллах кеси насыб этсин. Этилген затны адам этген сагъатында джюрекден Аллах разылыгъы ючюн деб этсе, ол заманда табады сууаблыкъны. Аууз ачханлагъа да, ораза тутханлагъа да, аууз ачдыргъанлагъа да джюрекден Аллах разылыгъы ючюн деб этерге да Аллах кеси насыб этсин. Аууз ачаргъа джыйылгъан джамагъат айтханнга кёре, арт кёзюуде быллай байрам шахарда адет бола барады. Ораза айтылыб, аууз ачхан заманда, Аллахны аллында борчунгу тындырдынг деб, сагъышынга ол келеди. Рахатлыкъ аласа. Аллах энтда бир кюн берди сеннге ораза тутаргъа. Джугъунгу инджитмей, санынгы инджитмей, ашхынынгы, джюрегинги, башынгы инджитмей тутдургъанына къуллукъ этесе. Аллахха шукур дейсе. Бир кюн ётдю, бир кюн ётдю. Энтда экинчи кюннге да сен былай таза башыбыз бла, джюрегибиз бла энтда оразаны тутдур деб. Хар ораза хар кимге бирча да тиймейди. Себеблери да кёбдю. Бирини джылы келеди, бирини саны келеди, саулугъу тутаргъа къоймайды, кимни иши къыйын болады. Себеблери кёбдю. Дагъыда шукур деб тургъа керекбиз оразаны тутуб тургъаныбызгъа хар джыл сайын. Энди джылгъа да бу оразагъа къарыу бер деб, эс бер деб, иман бер деб, кюннге-кюннге, джылдан джылгъа оразабызны ётдюрюб, Аллахны аллыбызда борчубузну тындырырча деб тилейбиз хар намазда. Ол джюрекден келген затды. Адамны ичинден болады. Оразаны тутхандан сора, Аллахны аллында борчунгу тындыргъандан сора, таравихлеринге барыб, таравихлеринги да тындыргъандан сора, Аллахны аллында кюннге берген борчунгу тындырсанг, рахатлыкъ бла джатаса. Аллыбызда кечеге джанынгы берсенг да, Аллахны аллында борчунгу бергенме деб барырча боласа. Оразангы да туталмай, таравихинги да тындыралмай барсанг, уже уялгъан этериксе Аллахны аллында сюелирге. Себебинг не эди сени тутмазгъа деб кюннге сорса. Аны бла муслиман болмагъан адамгъа, ораза тутмагъан адамгъа бек къыйынды аны ангылатыргъа. Ол сёзле бла ангыланырча зат тюлдю, аны адам джюреги бла ангыларыкъды. Чукъурланы алай келтире эдиле, сау кюнню ашамай тургъан адамны саулугъуна заран салмазча. Биринчи дженгил эриген, андан сора Кавказ хантланы, ахырында уа кёгетлени. Джанкёзлени Медина, Халкечлени Ахмат, «Джангылыкъла», Черкесск шахар. Республикан аралыкъда «Акъылман» сабийлени «Спутник» атлы юйюнде «Воспитатель года 2024» деген конкурсну ахыр эришиулери болду. Андан толуракъ бу сюжетибизде хапар айтабыз. Республикан конкурсха бютеу да Къарачай-Черкесиядан 12 сабий садны устазлары чыкъгъаны себепли, бюгюн эришиулени къурайдыла. Аланы программалары джангыргъанды. Сабий садлада сабийлени ариу халиге, окъургъа, джазаргъа, ойнаргъа юретиу ишле кюн сайын дегенча барып турадыла. Конкурсну башлай республиканы окъуу министри Кравченко Инна сёлешди. Формируете личность, ведь только на первоначальном этапе, на уровне дошкольного образования у нас закладываются самые основные функции воспитания и формирования личности. Огромное вам спасибо, дорогие коллеги, воспитатели, за ваш ежедневный труд, за любовь и внимание к детям, за верность выбранной профессии. Каждому из вас я желаю профессионального и личностного роста. И пусть сегодня победит самый достойный. Успехов, процветания, здоровья, мира и благополучия. И пусть сил у вас хватает также на свою семью. Спасибо, коллеги, всех с праздником! Биринчи сахнагъа кесини билимин, усталыгъын да кёргюзюрге Черкесск шахарны 31-чи номерли «Золушка» сабий атлы садыны юретиучюсю Кречетова Светлана чыгъып, сабийлени къаллай затлагъа юретгенин кёргюздю. Ол сабийле бла 25 джылны ишлейди. Жюриде олтургъан устазла, уллу сынымлары болгъан воспитателле этген ишлерине къарап багъала саладыла. Ала сабийлеге ариу айтхан бла къалмай, фахмулу ишлерине, чыгъармачылыкъгъа тартхан дерслерине уллу эс бёледиле. Бюгюнлюкде сабий садладан башлап, хар бир сохтагъа да устазла аланы билимлерин, фахмулукъларын ачыкълар халда юрениулени этедиле. Учкекенни представлять этерге келгенме региональный конкурсха. Конкурс воспитателя России 2024. Мен садикде ишлегенли 5 джыл болады да. Сабийлени бек сюеме, ойнаргъа сюеме, кюреширге сюеме. Ала бла бирге кесим сабийликге тюшеме. Кюнден кюннге джангы затлагъа юренип, джангы затлагъа эсим кетип, джашдан джаш болуп барама. Финалгъа чыкъгъан сабий садланы устазларын конкурслары бошалгъанында Къарачай-Черкесияны окъуу министри, жюрини тамадасы Инна Кравченко къайсы биринчи оруннга чыкъгъанын белгиледи. Итак, диплом победителя регионального этапа Всероссийского профессионального конкурса «Воспитатель года России 2024» вручается Гаккаевой Елене Георгиевне в размере 60 тысяч рублей. Премия главы Карачаево-Черкесии. Конкурсха къошулгъанланы барысына да окъуу министерствону профсоюзларындан, республиканы башчысындан башха махтау грамотала бла саугъала бердиле. Соцаланы Ахмат, Дарья Тиндит, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Гюрюлдеуюк элни эм кёп джашагъан сыйлы, огъурлу къарты Байрамукъланы Мусаны джашы Тохтар хаджиге 90 джыл толгъанына аталып, орта школда къууанч джыйылыу этип белгиледиле. Анда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Джашауну айланч джоллары адамны кёп джерлеге элтеди. Байрамукъланы Мусаны джашы Тохтар хаджи да джашауунда кёп затны сынагъанды. Февраль айда анга 90 джыл толду, аланы 70-ин урунуугъа бергенди. Арымай-къаджыкъмай ишлегени, иги халиси, сабийлени бек сюйгени ючюн Гюрюлдеуюк элни джамагъатындан, биргесине ишлегенледен, хоншудан, тийреден уллу разылыкъ тапханды. 90 джыл толгъанына да къарамайын, сюйген элини джашауна тири къошулады. Беш уахты намазын къоймайды. Элде межгит ишленнгенде да кесини уллу юлюшюн къошханды. Ол хаджиликге да юч кере баргъанды. Хар бир къарачайлыча къазауатны да, кёчгюнчюлюкню да къыйынлыгъын сынагъанды. Школгъа Тохтар хаджини 90 джыллыкъ байрамы бла алгъышларгъа джамагъат-политика къуллукъчула, район башчыла, устазла, элчиле, джууугъу-тенги келген эдиле. Кёп адам сахнагъа чыгъып, Тохтар хаджиге джылы сёз да айтып, махтау грамотала, саугъала бердиле. Патриот бар эсе, Тохтар хаджи элини патриотуду. Кесини родинасыны патриотуду. Зорлукъну да, кёз кючюлюкню, сюрлюкню да, къайдам, башха тюрлю затланы да сынап, аны бла джюрегинде ачыу къалмагъанды. Не къралыбызгъа, не миллетлеге. Тилин да сакълап, динин да сакълап, иманы бла сау-эсен ызыбызгъа къайтханлыкъда къайтып келип, дагъыда былайда джумушлагъа эркин къатышып, элин да, джуртун да, къралын да, гъа да болушлукъ этип, аланы да сакълап, ма бюгюннгю кюннге дери иманы да, дини да юсюнде, джаш тёлюге да, къалгъан затлагъа да иги юлгю берип, джашап келген, ма бюгюннге дерсин, Аллах ёмюрюн узакъ этсин. Байрамукъланы Тохтар хаджини джамагъатны арасында уллу сыйы бар. Ол сыйны адамлыгъы, джарашыулугъу, онгсузланы джакълагъаны бла тапханды. Аны ючюн Гюрюлдеуюк элни сыйлы адамы деген атны берип, кёкюрегине да белгисин такъдыла. Джёгетей районну раис имамы Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджини атындан махтау къагъытны да берди, кёп джылы сёз да айтды. Не этсе да, бир ишни къолгъа алса, аны деменгили баджаргъан онглу адамды Тохтар хаджи. Гюрюлдеуюк элни орта школуну директору Борлакъланы Азрет да джюрек ыразылыгъын билдире, иги шартларын черте, Байрамукъ улу къачан да школубузгъа болушханлай турады, дей, махтау къагъыт бла саугъала берди. Ол адамны уллу къыйыны киргенди элге, хар заманда элни джарлыгъына, элни джумушуна джюрюген къыйыны уллуду. Аны барын да чертип, билип, былайда бизни эл башчыбызны, къалгъан депутатларыбызны оноулары бла анга Гюрюлдеуюк элни сыйлы джолдашымы дерикме, джердеши дерикме, айтыргъа боллукъду. Аллай атны атагъанбыз. Быллай ат кёпден бери, мен билип, былайда кишиге да аталмагъанды. Ол себепден биринчи мынга разы болуп, депутатларыбыз да, эл башчыбыз да ол сыйлы атны атагъанбыз бизни Тохтар хаджиге. Байрамукълары уллу Къарачайгъа кёп сыйлы адам берген тукъумду. Бюгюнлюкде тукъумгъа Хасанны джашы Кемал башчылыкъ этеди. Ол да Тохтар хаджи бла ёхтемленип, аллай адамла кёп болсала, иги боллукъ эди, дей, тукъумну атындан саугъасын берди. Джыйылыуну ахырында школну сохталары эмда сабий саддан сабийле джыйылгъан джамагъатха да, юбиляргъа да кеслерини ыразылыкъларын билдире, концертлерин кёргюзтдюле, джырладыла, тепседиле, таурухладан юзюклени сахнада салып, кёзлерин ачдыла. Аны бла къалмайын, сабий садны тамадасы Байрамукъланы Тохтар хаджиге ыразылыгъын да билдире, саугъасын да берди. Кёзюу бла Тохтар хаджини джашы Магомет атасыны сыйына атап, бу байрамны къурагъан эмда бардыргъан адамлагъа ыразылыгъын билдирди, атасыны атындан 200 000 сомгъа сертификатны школгъа саугъа этди. Сау болугъуз, кёп джашагъыз. Бу да бизни ыразылыгъыбыз. Тохтар хаджини юйдегисини атындан 200 000 школгъа. Энди Байрамукъланы Мусаны джашы Тохтар хаджича адамлыкъ танытханланы кючлери бла алгъа барады джашау. Ёселле элле, шахарла, эсленедиле ашхы тюрлениуле. Биз да аны байрам бла алгъышлай, мындан ары сабийлеринден, туудукъларындан къууана узакъ ёмюр джаша дейбиз. Джанкёзлени Медина, Мехак Аракелян, «Джангылыкъла», Джёгетей район, Гюрюлдеуюк эл. Бюгюнлюкде бизни республиканы ичинде болгъан битеу колледжлеринде окъугъан студентлени, окъуучуланы да арасында профессионал усталыкъ алыныу чемпионаты бардырылады. Аллай эришиуле Черкес шахарны педагогика колледжинде да болдула. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Къралыбызны экономикасын, культурасын мийик даражагъа кёлтюрюуде уллу себеплик этген затланы бири заводлада, фабрикалада, эл мюлкде уруннган ишчиледиле. Алай а ишчи усталыкъланы алыргъа джаш тёлю сюймейди. Профессионал колледжлени окъуп бошагъанлыкъгъа аланы барысына да иш табылмайды, дейдиле. Ма ол чурумланы кетериуню юсю бла республиканы окъуу министерствосу, правительствосу бирге бютеу этип, 20 предприятиеле бла организациялагъа да билдирип, келишиуле этип, студентлени арасында профессионал усталыкъны терен билиуню юсю бла конкурсла, чемпионатла къурагъандыла. Алада хорлагъанланы предприятиеле ишге аладыла. Ол къуралгъанлы талай джыл болады. Ары Черкес шахарда педколледж да къошулгъанды. Анда окъугъан студентле айырмагъа окъугъан бла къалмай, гитче сабийлени ариу халиде юретедиле. Хар не тюрлю дерследе да алчы боладыла. кёп окъутадыла, юйге окъутадыла, юйге да дерс бередиле, биз да аны этип келебиз да, учительницабыз да аны болгъанын проверять этед. Ана тилге сабийле джаратырча, ана тилни, ну, билирге излерча, алагъа былай мотивация берип, артдан акъырын-акъырын уже алфавитни да юйретип башлап, сора артдан ана тилибизни да, къарачай тилибизни да къалай, ну, иги затларын айтып алагъа, ала кеслерини тиллерин сюерча, анда, ну, сёлеше билирча, андан башларыкъ болурма. Мен практикагъа барсам школгъа, бизни таурухларыбыздан, джаныуарларыбыздан, адам атларыбыздан, кёп тюрлю-тюрлю поэмала, поэтледен, затдан алай башларыкъма. Бюгюннгю конкурсда студентле окъууларын бошап школгъа, ишге барсала да, анда гитче класслада окъугъан сохтала кеслерини къоллары бла къагъытладан «Анама саугъа» деген этиу дерсни къалай джибердиклерин кёргюзтедиле. Алагъа устазладан къуралгъан жюри, тёре кеслерини багъаларын саладыла. Быллай конкурс устазла боллукъ джаш адамлагъа не бла болушханын сынамлы устаз Гаталаны Марина айтады. Бюгюн профессионал конкурсха бизни студентлерибиз къошулгъанла. Былайда конкурсха къошулгъан сабийле билимли сабийле, кеслерини билимлерин кёргюзюрге излеген сабийледиле. Устаз болуп школлагъа барсала, не айтырыкъларын, не этериклерин барын да биледиле. Ма бу конкурсда как раз кеслерини билимлерин кёргюзе туралла, анга барына да юйрене туралла. Мында хорлагъан сабий мындан ары Россия конкурсуна барып, бизни республиканы кёргюзюрюкдю. Хорлагъанлагъа не берликди? Да хорлагъанлагъа уже Министерство образования берликди. Конкурсха къошулгъан сабийле бары да министерстводан дипломла аллыкъдыла. Андан сора да этерге излеген, окъургъа излеген сабийледиле бары да. Школлагъа барсала, билимлерин кёргюзюрюкле деп турабыз. Къарачай-Черкесияны ичинде бютеу да 10-дан аслам колледж барды. Алада эл мюлкде, промышленностда, культурада, дагъыда башха санагъатлада урунурча усталыкъла алыргъа боллукъду. Окъуп бошагъандан сора да иш излеп айланмай, окъууну кёзюуюнде огъуна урунуп башларча мадарла къураладыла. Тётчаланы Ахмат, Карпенко Виктория, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, бюгюн «Ингирде миллет адетле» деген бериуюбюзню бардырлыкъбыз. Анда сёлешгенле халкъыбызны ичинде сыйлары болгъан адамладыла. Джамагъат, политика къуллукъчула, урунулда алчыла, тукъум башчыла, къартла, алимле, устазладыла. Озгъан ыйыкъда биринчи бёлюмю болгъан эди, энди бюгюн ингирде 16 сагъат бла джарымда уа экинчи бёлюмю боллукъду. Къараргъа унутмагъыз. Муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы джерине джазны джылыуу келе башлагъанды. Орта тергеу бла кюндюз 9-10 градус джылы болса да, кечеге ол 2-3 градусха дери тюшеди. Тау районлада кюн булутлуду. Къар, джангур джауады. Кюндюз 5-6 градус джылы, кече уа 1-2 градус болуп, сууукъсуратырады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн булутлу болса да, 9-10 градус джылыды. Джел урады, джангурчукъ да джауарыкъды. Ингирде 2-3 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. Ыйыкъны ахырына уа кюн тюзелип, джылы боллукъду. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары солургъа таулагъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.